Thaij phoj mim ib leeg xwb. Tab sis ob niag ko qw ces ua rau phoj mim tsis hais lus tsis hnov na, phoj mim ib leeg xwb. Thaij phoj mim ib leeg xwb mas mus thaij ob niag tod. Hais tias tau kiag rab phom, koj rab phom pas tau koj tias, xav tuag hnub no kuv mam li tua koj pov tseg. Thaij phoj mim ib leeg xwb. Taw zoo ho, nws twb taw zoo, wb twb pom kiag no no, nws twb ua li no. Nws hais tiag, nyaum khuab na phoj mim na. Ua nyaum khuab na. Hnub no koj xav tuag pes yog. Qhov koj, yog cas koj los ntes kuv tus tub. Tsis pom kuv, kuv tias ua niam pob cuag thov koj ces koj los ntes kuv tus tub ces koj tias niam thov koj, niam thov koj, niam thov, thov koj txhob tua, thov koj txhob tua, txhob tua peb. Ua niam pob cuag, thov koj yog cas koj los ntes kuv tus tub, thov txhob tua peb. Niam, thov koj, thov koj tsis txhob ua cas rau kuv tus me tub, koj xav tau dab tsi los koj hais mam muab rau koj. Me ntxhais, koj tawm nqa lub kaus tuaj kuv. Me ntxhais, koj nqa lub kaus tuaj kuv pab. Niag maum dev, kuv yuav tua kom tau. Ntxhais, nqa koj kaus tuaj kuv ntxhais. Kav tsij kav kev peb yuav mus xwb no koj hais na ces koj tib nyem kiag phom tam sim ces mam thiaj wb ceeb kiag ntawm no ces pais lawm li xwb, tsis muaj lub sij hawm ntev li. Pais kiag ces neb caum ces mam tua kiag koj. Caum ces mam tua tod lawm. Kav tsij txav kev no, kav tsij txav kev no teb kiag no no ho. Tej saum ntuj kiag na. Kav tsij txav kev teb kiag. Tua tsis laib los ua tsuj rau saud mas lawv mam ua suab mas. Tom tsev mov hauv qub tod. Koj tias kav tsij txav kev no, tsis xav tuag kav tsij txav kev no. Koj teb nyem kiag no, koj teb nyem kiag no. Tsis puas muaj dab tsi hauv pom ya ne. Ntxhais nqa kaus tuaj. Kav tsij txav kev no, tsis xav tuag kav tsij txav kev no. Nyem kiag tam sim, nta kiag saud. Ib pliag koj. Teb nyem kiag saud. Tsis xav tuag kav tsij txav kev. Tuaj ntawd ces tig loo pais lawm. Tig loo pais ces wb raws kiag dua kiag qhov no ces mam mus tawm koob pem tua. Ib ob peb ces wb mus dua kiag wb tus me nyuam me tub koj cov qw heev na. Koj ceev koj na poj miv na. Koj rov qab teb phom kiag rau saud rau wb pliab kiag ib teg no mas caum na. Neb tseem dua thiab neb tuag ntag ho. Neb tseem dua neb tuag ntag ho no kiag. Poj miv koj rov qab ua tib mus ceev ceev na. Ib ob peb. Twb ua ntawd xwb. Phob Mim koj tua rau saum ntuj koj txhob tua taw koj tid. Neb tseem los txeeb thiab no rau. Khiav tib mus na. Phob Mim tias mus no ces Phob Mim qhuav nrhiav kiag phom no ces neb los ces Phob Mim rov qab ua no los rau neb ces neb ntes nkaus no mas. Ib ob peb. Tau phom nej twb piab xwb. Ces phauj koj hais tias, tus Mim twb los hais los tas ces neb tseem hais neb tuag ces, neb tuaj neb tuag kuv twb hais lawm tas. Ces koj hais kiag tias koj xav tuag yom no ces koj nyem kiag phom tam sim tua kiag kuv. Wb rov qab teb sawv tsees na. Thaij wb sawv tsees na. Twb tau phom nej ces neb tsis tau sawv. Neb hais rau nws, neb hais rau nws. Hais tias niam Pob Cuag, koj tsis tso kuv tus tub, kuv yeej tsis tso koj tseg ntag na. Ces nws thiaj sawv tsees ces nws twb tua lawm. Thaij neb hais ntawd tas thaij nws. Ib ob peb. Niam Pob Cuag, koj tsis tso wb tus tub, wb yeej tsis tso koj tseg li ntag. Lawv pab. Lawv nkawd qw no ces neb khiav, neb khiav. Khiav kiag. Tua ces tuag xwb, tua thaum nkawd khiav qab caum neb mam tua. Khiav kiag ntawm koj lawm thiab. Yuav qhov no neb tig loo khiav. Phauj Mim, nkawd khiav koj taw kiag phom no khiav kiag tig tso sab qab na. Kuv yam no Phauj Mim, koj tseem taw phom ne yom ces koj ua kiag no koj. Thaij mus no, thaij mus tom no. Sawv tsees caum kiag thiab ces mam mus neb. Thaij mus no, thaij mus. Koj txhob txwm thiaj ceev thiab. Neb ua npej nkawd hu neeg ntawd no. Hu neeg ces neb thiaj thiab xwb. Neb mus ces neb ces mus kev xam, xam lawm. Ces mus kev xam, ces mus kev xam, ces mus kev xam, ces mus ib yam npej ntshai tsam muaj neeg tuaj puav tod na ces ua li ntawd. Ib ob peb. Nte. Nte. Sawv tsees caum kiag. No ces nkawd sawv tsees los ces neb rov qab ntes nkaus, ntes nkaus mam thaij qhov koj tua. Yuav qhov neb ib tsis txiav ces mam txiav qhov neb tig loo los pais no koj hais, yuav koj lo lus hais na. Mus me ntxhais ntxiv thiab. Ib ob peb. Paj Mim, kuv tsis tua koj, tiam sis koj yuav tua kuv lawm. Paj Mim hais kiag no, hais tias koj xav kuv yuav ua kom koj ceg dav dawb no nyem kiag Paj Mim. Nyob tod, tag nrho nej, nyob tod tag nrho nej, tag nrho nej. Koj tseem tsaum thiab, koj ceg dav kiag. Koj ceg dav daw ntag, kuv ua kom koj ceg dav daw na. Kuv ua kom koj ceg dav daw. Lo lus poob thav ces nyem kiag. Lo lus poob thav ces paj no kiag tuaj ntag na. Poob kiag lawm. Ces nej sab txawm khiav, kuv thaij qhov roog nkawd tas nej mam li khiav. Ib ob peb. Koj tseem tsaum thiab, ua koj ceg dav daw. Khiav tub. Ib ob peb. Ib ob peb. Niam, koj mus puas tau los? Tsis tau. Kuv tus me tub.